উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package, mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पेश करते हैं winter festival grand offers 17 से 27 दिसंबर तक 25% of gold making charges पर और diamond making charges पर पूरे 100% ऑफ। तो फिर shop, spin and win exciting gifts और साथ ही एक्सप्लोर करें सीजन का biggest solitaire diamond showcase. Visit Swarna Kamal Jewellers, Agartala, Udaipur and Dharmanagar. Khulumkha, ang Sunita Murasing, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Society ni bagwi samungrok khlai manya hinkhe swrwngmungni mungsa value kwrwi. Kwbangmano educated borok tongo, phiyaba borok society ni samungo swkangwi phaiya. Phasalo Rajakhor Agulini Botopukur amchaio Bapuji Vidya Mandir High School ni kwtal bhavan ni foundation stone kaimani pandao kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Haino hai West Bengal o B.Ed poriwi tongnai hasteni student rokno rwjayakho scholarship. Wairi bai Tribal Welfare Department ni Minister tei Director bai malaimani yagulo phano rwjakliya scholarship. Paithago tei mungsa lama kwrwi wngma bai Phasalo Tribal Welfare Department tala khakrebi rwkha students rok. Phasalo Tipra Mothani Luajil Chakma bai kaisa joining program khlaikha Rajakhor Agulio. A pandani bisingtwi Maharani Selebrang constituency ni khorok chuku adongrok IPFT bodol yakarwi Tipra Motha bodolni bana romkha. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Montri Brishaketu Debbarma tei ex MLA Rajeshwar Debbarma. VB-G RAM G Act o kaibrwi samung humung belai nangkukmani. A samung wngkha water security tei conservation, rural infrastructure, livelihood development tei climate change ni samung humung. Phasalo State BJP tangnogo kaisa kokthum panda khlaiwi kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Manik Saha. Phasal phungo Agartala ni simi Sabroom thangnai khungsa train malkhung thutai kwlangmani bai patimung thaio no thwikha khoroksa sikla, bini mung Deep Kumar Reang, patimung Bichondro Mononi Durgarai para amchaio. Paithago patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Monpathor thanani police tei Sandrabazar fire service ni adongrok. Dumbur twio kulukmani saldokni yagulo kuphungjak mankha Dhormojit Chakmani mangkwthwi. Mangkwthwi manmani koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Raisabari thanani police. Sangrong sal horo Rajakhor Agulini Modho Bhubon Bon amchaini Jayanta Roy mungwi khoroksa borokni tongthai nok sokropjakmani kisasuk themrangrok bai. Abo hai kheno swbai sokrop khlaijakha bike tei scooty malkhung hwnwi kok khoroksa rwkha nokni nokphang. Tabuk koktwma sukrubwi. Society ni bagwi samungrok khlai manya hinkhe swrwngmungni mungsa value kwrwi. Kwbangmano educated borok tongo, phiyaba borok society ni samungo swkangwi phaiya. Phasalo Rajakhor Agulini Bhotopukur amchaio Bapuji Vidya Mandir High School ni kwtal bhavan ni foundation stone kaimani pandao kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. ইতিমধ্যে আমাদের মাঝে উপস্থিত হয়েছেন রাজ্যের জনপ্রিয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা মহোদয়। রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা মহোদয়কে আমরা পুষ্প শুভেচ্ছা। Phasalo Rajakhor Aguli Bhotopukur amchaio Bapuji Vidya Mandir High School ni kwtal building ni bagwi foundation stone kaijakha. Asalni pandao narwk okra wngwi manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Asalo hasteni montri okrani manjakmungo khlaijakha Bhumi Puja. Aboni yagulo pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, tabukni lekha swrwngwi tongnai student rokno hakotorni thinang. Aboni bagwi swrwngmungbo borokno abo hai khe rwnani nangnai. Hakotorni montri bokhorok Narendra Modi bo sawi tongo, textbook simi poriwi tongkhe wnglak, society ni bagwi mungsa samung khlaiwi manya hinkhe porimani mungsa value kwrwi hwnwi. Abo hai kheno swrwngmungni kwtal policy no twiwi bo kok sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. কোনো সামাজিক কোনো সমস্যা হয়, সেখানে কোনো শিক্ষিত ব্যক্তি যখন কিছু বলে, মানুষ কিন্তু তাকে শোনে। এবং এই কারণে নিজেকে যত বেশি অন্ধকার থেকে, মানে, আলোর দিকে এবং অজ্ঞানতার থেকে জ্ঞানের দিকে আমরা নিজেকে প্রতিষ্ঠিত করব জ্ঞানের মাধ্যমে এবং প্রকৃত শিক্ষার মাধ্যমে, তাহলে নিজেকে কিন্তু সমাজে কিন্তু আমরা প্রতিষ্ঠিত করতে পারব। এবং শিক্ষার মাধ্যমে আমাদের যে মাইন্ডসেট, আমাদের মন, মনকেও কিন্তু সেট করা যায়, মাইন্ডের সেট করা। আমাদের কিন্তু মাইন্ড কিন্তু বড় ডেঞ্জারাস জিনিস, কখন যে কোন দিকে যাবে। এক এক সময় একজনের সাথে যদি অনেকদিন ধরে না কথা হয়, তাহলে মনে হয় যে আর আমার সাথে কথা বলছে না, কিন্তু আসলে কিন্তু এরকম না, রিলেশনটা মানে সবসময় থাকে। কিন্তু তারপরে আমরা বলি মাঝে মাঝে ওর সাথে কথা বলা উচিত, গ্যাপ যাতে না থাকে। এটা একমাত্র প্রকৃত শিক্ষার মাধ্যমে সেটা সম্ভব হবে। এবং শিক্ষার যে দিগন্ত, সেটা কিন্তু sky is the limit, শেষ নেই। এত জিনিস মানে শিক্ষার বিষয় আছে। আমি প্রায়শ সব জায়গায় বলি যে সারা এখানে যে লাইব্রেরি যদি আমাদের থাকে, বিভিন্ন জায়গায় আমাদের লাইব্রেরি আছে, central library, district library ইত্যাদি, বা কলেজ স্কুলের লাইব্রেরি। বিবেকানন্দজি বলছেন যে লাইব্রেরি, সারা পৃথিবীর সমস্ত লাইব্রেরি যদি একসাথেও করো এবং তার থেকে যে জ্ঞান, তোমার ব্রেনের ভিতরে যে লাইব্রেরি আছে তার থেকে মানে অনেক বেশি তোমার জ্ঞান, সেটাকে যে জ্ঞানের মাধ্যমে, রোজ পড়াশোনার মাধ্যমে সেটাকে এক্সপ্লোর করা, this is very important. আমরা নিজেরাই জানি না আমার মধ্যে ভগবান কি দিয়ে পাঠিয়েছে। এই যে দেওয়ার বিষয়ে তার যে কালচার করা, এই যে আমি বললাম মন্ত্র পড়তে পড়তে এখন আমি নিজেও সংস্কৃত বুঝি না ঠিকই, কিন্তু অ্যাটলিস্ট মুখস্থ হয়ে গেল যে অন্তত ঠিক ঠিক উচ্চারণটা হচ্ছে। এখন মনে হচ্ছে কেন সংস্কৃত কেন বুঝবো না, কিন্তু সময়ের সমস্যা, ককবরক কেন শিখবো না? তো ককবরকেরও ট্রাই। এখন মানে সবচেয়ে বড় আমাদের কাছে শত্রু হচ্ছে সময়। সময়ের সাথে তাল মিলিয়ে সবকিছু শেখা, এটাও সমস্যা। কিন্তু এটাকে বাহানা যদি আমরা করি, বাহানা সময় কিন্তু ইচ্ছে করলে বের করা যায়, বের করা যায়। তাও মানে আমরা যদি সবাই চেষ্টা করি, এখানে স্টুডেন্টদের জন্য, আমাদের ভবিষ্যৎ যারা, তাদের জন্য এই স্কুল আজকে সেকেন্ড ফ্লোরেই হোক বা দোতলায় হোক, তিনতলায় হোক, তাদের ইনফ্রাস্ট্রাকচার আমাদের দিতেই হবে। কিন্তু পাশাপাশি এখানে যারা টিচাররা আছেন, তাদের এই জিনিসটা মনে রাখতে হবে, যাদের জন্য আমি এখানে আছি, তারা যেন আমাকে সারা জীবন মনে রাখে এবং নস্টালজিক একটা ফিল হয়। আমার মনে আছে, আমি লখনৌ গিয়েছিলাম কিছুদিন আগে, প্রায় যাই মাঝে মাঝে। এখন ইউনিভার্সিটি হয়েছে, লখনৌ university, KG university হয়েছে। আমার এক টিচারের সাথে আমি প্রায় 82, 83 বয়স হবে, ওনার বাড়িতে আমি গেছি, ওনার সাথে দেখা করলাম। এই যে একটা রিলেশন, ওনার কাছে যাওয়া কিছু পাওয়ার জন্য না, কিন্তু ওনার কাছে যে যাওয়া, এই যে নস্টালজিক একটা ফিল, স্যার আমাকে পড়িয়েছে, স্যার আমাকে মানুষ করিয়েছে। তো এই যে টিচারদের সাথে স্টুডেন্টদের যে একটা রিলেশন, মেডিকেল কলেজে আমি যখন ছিলাম, এখনো আমার তো মনে থাকে না, অনেক জায়গায় যখন হসপিটালে যাই, বলে, "স্যার, আপনি তো আমাদের ক্লাস নিয়েছিলেন", এরকম। তো একটা আলাদা আত্মিক ফিল হয়। তো সেই কাজটা যখন আমরা মনোযোগ দিয়ে আমরা যদি করি, আগের যারা টিচার আছে, এখনো কিন্তু আমরা যারা স্কুলের টিচাররা ছিলেন, এখনো তাদের নাম কিন্তু আমাদের মনে আছে। কলেজেরও যারা ছিলেন, এক একজন বিখ্যাত নাম। তো সেই জায়গাটা, ইভেন ডাক্তারদেরও, আমি টিচারদেরও বলছি না, ডাক্তারদেরও যাদের নাম এখনো কিন্তু মানুষ স্মরণ রাখে। কিন্তু এখন দেখা যাচ্ছে সেটা অনেকটা ডাইলিউট হয়েছে। তো নিজের জায়গায় নিজেকে প্রতিষ্ঠা করা, এটা কিন্তু নিজের কাছেই নির্ভর করে, আমি কতটুকু পরিশ্রম করব তার উপর। স্বামী বিবেকানন্দ জি বলেছেন, মানুষের অন্তর্নিহিত যে পূর্ণতা, যে বিকাশ, সেটাই হচ্ছে শিক্ষা। তো এটা তো স্টুডেন্টদের বোঝাতে হবে। এখনই যারা স্টুডেন্ট আছে, আমার কথা কিন্তু একদমই মজা হবে না, ওরা কিন্তু স্থির, ওদের কিন্তু স্থির। আমি দেখি যখন স্থিরতা আসে তখন গিয়ে ওই মন্দিরে যায়। Asalni pano montri okra Professor Doctor Manik Saha no karwi bo manjakha AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar, Secondary Education ni Director N C Sharma no khobwi tei kubun adongrok. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Haino hai West Bengal o B.Ed poriwi tongnai hasteni student rokno rwjakya scholarship. Waire bai Tribal Welfare Department ni Minister tei Director bai malaimani yagulo phano rwjakliya scholarship. Paithago tei mungsa lama kwrwi wngma bai Phasalo Tribal Welfare Department tala khakrewi rwkha students rok. Bisi brumno hasteni rwngswrwngwi tongnairok scholarship mainani bagwi jwngjalo klaimani koktwma kasai phaio. Patimungrokno twiwi Tribal Welfare ni Minister Bikash Debbarma bai malaimani yagulo phano mungsa sek manya hwnwi kok silchamung rwbokha student rok. Abo hai kheno student rok teibo kok silchamung rwkha 2024 bisini student borok. Phiyaba tabuk phano borokni scholarship rwjakya kho. Abo hai kheno Tribal Welfare ni montri bai malaimani yagulo montri kok rwmani scholarship daktino rwjaknai director bai thangwi malaidi hwnwi. Abo hai kheno Tribal Welfare Department o phaiwi malaikha hinkhe khoroksa tei khoroksani phaising kok silchamung rwo tei borok bai kaham khe bo kok saya. Aboni bagwino student rok haino hai pharsalo borokni manthai scholarship rwnani sanmung tisawi Tribal Welfare Department o thangwi malaikha. Phiyaba haino hai borok bai kaham khe kok sanani nailiya. Aboni bagwi student rok jolijaklai Tribal Welfare Department tala khagrebwi rwlaikha. Aswk student rok borokni jwngjalno tei kok sanani thangwi teibo sakha. Borokni documents institute level, district level tei state level o verification wngmani yagulo phano borokno sajakha technical issue hwnwi. Abohai issue tongkha hinkhe bahai khe document verification wngkha hwnwi swngmung tubukha student rok. Vidyasagar Teacher Training College ni student, chini scholarship chwng 2024 o chwng apply khaimani tabuk porjonto chwngno scholarship rwjakya kho. Borok hai sao, college o borok visit khaina thangphuru borok chini principal kwrwi wngwi borok kisa 2 ghonta 3 ghonta ma achukma bai borok ego phunugwi chwngno aboni bagwi mane problem face khai tongo, nong college o hai kwrwi, rai kwrwi hinwi chwngno problem khai tongo, haini bagwi chwngno scholarship riyagwi tongo borok. Tribal welfare ni minister bai malai. Tribal welfare minister bai chwng malaikha, minister no chwng sakha, minister sao hapnai hinwi. Susanto no call khai sahoka, kintu Susanto kunu response riya. Busuk palo khobna rok bo response. Chwng October ni pore chwng phaikha. Chwng bar bar phaikha, chwng o tribal welfare o pas bar phaikha, minister no pas bar malaikha, kintu tabuk porjonto kunu response kwrwi. Actually, omo wngkha chini jara Kolkata o B.Ed khlai tongnai rok. Borok every year no problem face khaio, not a single month or not a single year. Basically, every year no omo hai problem face khaio. Omo wngkha just chini Tiprasa ni student ni upor o simi omo hai problem. Others community ni upor o chwng omo hai nukya. Borok phaio rang manwi thango. Chwng simi no omo hai khe problem face khaio. Hwnkha hwnkhe borok sao je nongni technical problem hai problem hwnkha hwnkhe bahai khe wngkha district level ni simi verification khaiwi, institute level verification khai. State level verification phaikha, rang bo totally sanction wngwi thaka. Chono already borok phunukha, jotoni account no 68, 72,000 omo hai khe sanction khai paijak. Borok se chono tabuk account no rohorna simi si, hwnkhe abo rohoya. Hwnkhe chini student ni poro borok harassment khai toni, tini hai khna hai, tini kaisa problem hai sao, khna kaisa amtwi problem sao, exact accurate problem rokni borok samani miliya. Tabuk fault, bo jaga fault tongwi norok romwi da mankha ba suda swngkha? Chwng fault tongwi mankha, borok totally chini rang no chakha hai di. Totally. Chaya hwnkha hwnkhe borok tangwi chono rimaya ba. Bo bisini abo? 2024 bisini, chwng 25 o mana kwlaimani. Mane, 25 o mana kwlaimani. Hwnkhe chini district level verification wngkha, state level verification wngkha, jotoni thani message phaikha, yes, nwng illegal student ya, legal student, nwng Tripura ni wngkha, kaham khe nini income rok riwi, kaham khe nwng poriwi tong, kagoj potro soi document riwi, nwng legal student. Hwnkhe chwng tangwi le borok bai fake rok hinjagwi tongo. Kwbangma student omtwi khe saka je fake student rok koto khe saka. Joint director sao. Tai hwnkhe Susanto Debbarma mungwi khoroksa bobo omtwi khe sao je omtwi hai rok kwbangma problem. Hwnkhe chwng khe Vidyasagar College ni chini 28 student tongo oro. Chwng jotono legal, chini kunu fake document kwrwi, chini jotono kagoj potro soi chono borok phunukjak je pura rang sanction wngmani rok phunukjak. Verification wngmani. Yes. Verification wngmani message rok joto phaibai, chini message rok tongpaio. Tak boda tongkho nong yago? Tongo, tongo. Hwnkhe minister bai malaikha, minister bai malaimani sao je wngnai norok. Bo minister bai malai? Tribal welfare minister chini sir Bikash Debbarma bai malaikha. But bo wngkha chono aswk rwkha je, yes, norok wngnai, but norok wngkha oro thangwi malai di. Hwnkhe oro phai malaikha ang khlai, same omo hai kokno sao je nongni amtwi amtwi problem, technical issue, ai issue. Are technical issue wngkha ang khe ba, wngkha chini wngkha obo SMS judicial nini other problem, technical issue hwnkhe ba tamba, others problem, bank problem, other link kwrwi, ama khe phunuk di ta technical problem hwnkhe ba. Chono amtwi khe harassment khai toni o. Totally borok rang chakha, rang chawi chini student ni rang no borok chai pekha hai se. Chawi ni tabuk borok rang riya wngwi tongo, hai se chono gurai pherwi tongo. Every Bong kok se miliya, minister bo mwnwi sai rohoro, chakha ta borok hinwi, welfare ni borok rok chakha hinwi. Sabo, sabo? Minister sai rohoro. Bo minister? Tribal welfare department ni minister. Tei tamrok sabo? Hapnai, hapnai hinwi sao, ulo khai puila. Ta hini mwnwi sai rohoro, i hamnai nongni rang, nongni fund sokpaijak hini sao. Hingke oboni ulo tei norok sal bwswkni ulo khai tini? Aboni pore chwng tei char bar thangkha. Aboni pore sao i secretary phaijak, secretary bai chwng malai, ang malainai, ang kok sanai. Aboni pore director ni or phaikha, director sao application ri kwlangdi hinwi. Kintu application rimani pore bo chwngno kunu call solution phunukya. Hingke uskango chwng phaiwi kok sapaikha director bai, bo bini kok bangsa sai tongo. Bini ATM card se ano yapharwi rio, ani rang kari da mano minister sama twi norok ano samung khaidi hino, norok ani ATM card yapharwi kha ang rang, norok rang kari da mano hinwi. Obo tamo ba solution? Norok tamo solution ni kok sadi. Norok tamo uansuk, tabuk ki obo tribal welfare ni minister, boni da oro dos tong naki oro director ni? Karon jahato minister jodi no kok khnari maya, welfare no kok khnari maya borok. Jahato borok tabuk jono waisa khe berlai tongkha ba, boni berlai tongkha. Jono waisa berlai tongkha. Khe norok khe bobo hai uansuk, obo ki norokno thwngwi tongmani daklai ba? Yes, obviously jono borok thwngwi tongo, mai khe student ni upor harassment khai tongo. Are student para ni para hachal mani kebo bolong bising yang para area ni borok sal brum brum phaio, salo se 500 taka gari bhara thangwi paio. Hingke chwng sal bwswk omo khe phailainai. Khe nijini hasteo se amswk amtwi problem khlaijagwi tongo. Are a rang ba jono central rok pori di hinwi scholarship ri rwkha. Khe abo chwng o rang chini manthai, chini right tongo obono chwng sanani. Chwng illegal babi khlaiya ro, illegal babi khlaiya, kunu fake document ya, kunu fake income certificate ya. Norok tabuk tangwi tono omo hai khe borok fake rok hinwi sai tongkha ba. Omo hai ta. Hingke borokni abo false tongo, minister omono kisa naina nango, kora nojor khe naina nango. Hingke tei kaisa ang request khaio media ni through theke. Hingke chini Tripura ni all district o tribal welfare ni kaisa omo tongo, doptor tongo. O doptor o wansa rok mangno no achuk rijak. Hingke a wansa rok tam khai chini Tiprasa ni student no kagoj potro somoi mote narwkya rok. Arpore office o thangkha hingkhe serious khe naiya rok, omo hai rok. Bisi khe hingke kaisa grant riya ta. Hingke oro bo same obostha no, chini joint director bo chini kok no khna naiya. Behavior, boni behavior rok se roughly. Boni behavior rok se roughly khe sao. Buji kha de? Borok solution ni kok se saya. Tam problem bahai khe solution wngnai. Abo saya. Adino chwng kok salaikha. Bo boni je chatwi simi sai thango. Mo hai khai di, hai khlai di. Moni imti issue, imti issue. Hingke khoroksa khoroknwi ni issue wngkha na, but all student ni to issue ya le. Omo hai. Hingke chini college hingke kunu omtwi fact kwrwi. Hingke jotono message phai bai. Khorok bwswk norok tabuk obo? Tabuk oro pasta college ni hai student tongo, hingke ang jotono representative tongo, norok interview nai mano. Bobo college ni? Chwng Vidyasagar ni, bo Raipur ni. College. Teibo tongo. Tonmoi college rok hinwi teibo tongo. Hingke khakhlai borok yang. Acha, norok tini tala rimani sobno naisigwi tini tala rikha? Chwng sejakha oroni department rokno, tarpore borok department rok control khaimaya, kaham khe service rimaya. Borok public servant wngkha, hingke public no se kaham khe servant khai di. Tangwi le borok student ni upor harassment khai. Kaisa student phaikha, hingke bo siya wngwi phaikha, nwng kaisa kaham khe bujugwi rohordi ta. Hingke borok ni behavior se roughly. Phaikha hingke student no domok dos ki koto kisu borok ni kok sama rok omo haiya. Hingke nono government tang oro rang ri ton ba. Actually director hamya. Bujikha nono tang rang ri ton ba oro. Nono to public no service ridi nini nono salary ri ton ble. Norok tabuk sabono asa ba nokni samung tamrok tong? Chwng chini samung chini tribal welfare minister sir no chwng request khaio. Chwng chini i problem no immediately chono rang no dakti dakti khe clear khlainai chono rinang thung. Hai khe chini semester jotoni kwcha paijak. Tabuk chwng tak third semester rwna nangwi tongo. Hwnkha hwnkhe chwng jodi chwngno rang rimaya hwnkhe chini pura career loss. Jotoni career. Tomung se minister, tribal welfare ni minister eba khe tribal welfare ni director phai khe norokni o tala khe khulukjaknai na? Khulukya, khulukya chwng. Khulukya, tala ri tongnai. Omo hai khe tongnai. Hingke tini bo chwng oro je suk je bisingo bo khlaikha, slogan no rikha, but borok kuno phai respond rw phaiya. Bujikha de? Hingke abo borok chwngno harassment khai tongo. Nwng nichoi sapai di, nini jodi student rok aswk kwbangma phaikha, aswk college ni phaikha, ar pore oro chwng slogan rwkha nok bisingo habwi, borok nichoi officer phai chwng bai kok sana nango, tangwi saya ba? That means borok rang chajak hai di, rang chawi nai omo hai khe toni ujono, bujikha de? Phalaya, bosor bosor no hai khe scholarship no kwchari toni o borok. Ani mung Saria Debbarma. তারা আমরা হ্যারাসমেন্ট করে, প্রত্যেক বছর স্কলারশিপ আটকায় রাখে তারা। শুধু এই বছর না, অন্য বছরও হয়েছে, 2, 3, 4 বছর এমন ভাবে চলতেছে, তারা টাকা আটকায় রাখে। ও কয়েকজনের দিয়ে দেয়, আর কয়েকজনের দেয়ই না। তো এমন ভাবে তো হইতো না, না? আমরা তো ভবিষ্যৎ আছে। তুমি কোথেকে আইছো? আমি তেলিয়ামুড়া থেকে আইছি। আজকে এরকম পরিস্থিতি নিয়ে আমরা কার উপর দায়ী করবো তুমি? আমরা মিনিস্টার, আমরা tribal welfare department, তারাই দায়ী। এমন, মানে, অনেক কলেজে আছে যে তারা ফ্রেশ, মানে, সেকেন্ড ইয়ারে পড়ে সেরা ফার্স্ট ইয়ারে অ্যাপ্লাই করছে। তারা, এটা তারার প্রবলেম। আমরা বিদ্যাসাগর কলেজে তো এমন কোনো প্রবলেম নাই। আমরা তো ফ্রেশ অ্যাপ্লাই করছি, ফ্রেশ এই ডকুমেন্ট আছে আমরা। এই দেখেন, এই দেখেন, প্রিন্সিপাল, আমরা সমস্ত কিছু ডকুমেন্ট আছে। আমরা প্রিন্সিপাল নিজে আয়া এখানে অ্যাপ্লিকেশন দিয়া গেছে। এই দেখেন, আমরা স্টুডেন্ট, আমরা 28 জন আছি বিদ্যাসাগর কলেজে। এই দেখেন। এরকম নিরীহ, তোমরা মতন নিরীহ ছাত্র কতজন আছো বা তারা কেমন কষ্ট হইতাছে মনে হয়? পাঁচটা কলেজের স্টুডেন্ট আছে। আমরা বিদ্যাসাগর কলেজে পাঁচজন, আরে, 28 জন স্টুডেন্ট আছে আমরা। যারা এরকম, মানে, দিনে আনে দিনে খাইতেছে, তারার অবস্থা এরকম, এটা নিয়ে আছে কি করবা তোমরা পরিস্থিতি নিয়ে? এমন তো, এমন হইলে তো আমরার লিগা অবস্থা খারাপ হয়ে যাবো গা, আমরার ভবিষ্যৎ নষ্ট হয়ে যাবো গা। এমন যাতে তারা না করুক, আজকের ভিতরে তারা সলিউশন দিক, এটাই আমরা চাই। আমরা 24-25। Aswk student rok Montri Bikash Debbarma bai phone o kok sanani thangwi Montri student rokno saka, bui manwi tongwi tamoni norok manya, norokni mungsaswk chaya tongna hwnwi. Aboni yagulo student rok bai swngjakha, chaya tongkhe bahai khe institute level, district level tei state level o verification ongkha. Aphuru Montri Bikash Debbarma saka final o kwchakha hwnwi phone cut khlai rwkha. Aboni bagwi student rok sumung tisaka, Montri bo borokno ignore khlai tongkha. Tabuk abono sumung tisajak final level tamo. Dibor kaham, sir. Sir, chwng B.Ed, Kolkata B.Ed khlainai rok, student rok, oro Tribal Welfare Department o kuthum laikha. Sir, chwng phungni simi, phung 10ta ni simi phailaimani tabok 2ta bajina nai tongkha, but wngkha kunu borok solution rwi maya. Sir, nwng bai bo kwbangma chwng malaikha. But nwng sao, chwngno tribal welfare thangwi director bai malai di, kok salai di hinwi, but salaikha, but borok kunu jono solution ni rimaya borok. Scholarship rimaya chini abo document fake rok, norok illegal, norok scholarship manya, omo hai rok khe sao. Sir, hwnkhe tabuk nini message ba nini naharmung nwng tam sana muchuk chana. Chwng oro student. Sir, hwnkhe chwngbo o tribal welfare phaimani tini bai 2 mas ni saka kai tongkha. Ga hachal hachal ni para. 34, 35 hajar borok mari paikha, matro norok tei koyekjon se tongsa, nokni mo kuno kisu bo tongkha, ha? Hwnkhe kuno mistake kwrwi, sir. Hwnkhe bahai mistake tongo, sir, sir. Mistake kwrwi hwnkhe bahai maya tongma, mistake. Yes. Mistake tongo maya wngkha. Hwnkhe sir khna di, chini mistake tongo hwnkha hwnkhe borok mistake se phunuk maya, hwnkhe chini district level verification wngkha. Tarpore state level bahai khe verification wngkha, chwng jodi mistake chini tongo hwnkha hwnkhe. Hwnkhe state level jotono to document check khlai to borok verification khai ble. Hwnkhe bahai khe Are verification khe final o khe kwchak kha ta nung mo. Final o tam chono chwng phai borok already rang sanction phunukha. Nongni isi isi wngkha rang manjaknai. Hwnkhe o Manjaknai khe tang maliya sir. Hwnkhe borok riya wngwi tongkha chono. Norok biyang bongni sotro diba. Borok riya nwng wngkha. 34, 35 hajar borok mani paikha norok. Tei koyekjon maya nongni fake tong, nongni kuno kuchu wngkha tong, jamela tong. Chwng khud principal bo phaikha sir oro. Phai bobo kagoj ri phaikha. Chini jesik je legal document no bo show khai phaikha, application rikha, chwng bo. Saka sir borok chino kuno respond riya sir. Cut khe rikha. Tar mane minister bo chwngno ignore khaio. Minister bo juk tongo. Yang tei khaksa phaising hinkhe paithago police thangwi tribal welfare office ni tala khulokjakha. Aboni yagulo director borokno kok rwkha, daktino borokni scholarship rwjaknani hwnwi. Phiyaba abo sal bwswkni yagulo rwjakno abono twiwi mungsa swrai swrai khe samani koktwma kwrwi. Rajakhor Agulini simi salsingni kokthum chini khorang. Phaslo Tipra Mothani luaji jakmung bai kaisa joining program khlaikha Rajakhor Agulio. A pandani bisingtwi Maharani Selegang constituency ni khorok chuku adongrok talbidal bodol yakarwi Tipra Motha bodolni bana romkha. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Montri Brishaketu Debbarma tei ex MLA Rajeshwar Debbarma. Asalni joining program o Maharani Selegang amchaini Porendra Reang ni twidulmung bai khoroksa voter romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Tipra Mothani adong Rajeshwar Debbarma tei Montri Brishaketu Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. Lamsogo, lamsogo. BJP ni chini Tipra Motha phainai rokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha ke jai. Tipra Motha ke jai. Bubagra ke jai. Bubagra ke jai. Abo hai kheno asalni pandano twi kok sanani thangwi Tipra Mothani adong ex MLA Rajeshwar Debbarma sakha, joining khlainai joto BJP ni leaders. Borok tabuk Tipra Mothani wngwi samung khlainai hinwi. Je bororok tini join khlaio, aborok to norok nugo, tinini join khlaimani program ni swkang miya jora twi borok kubun party ni leader no. Tini Maharani 21 number ADC constituency, Maharani Chelagang. Oroni borok rok tini je bororok wngkha aborok purely no BJP neta. Borok ni bumung norok saimankha thaisingo Doyal Jamatia, Nobo Ranjan Jamatia, Debananda Jamatia, Jogotlal Jamatia, Mukta Manik Jamatia, Subichak Chandra Jamatia, Kumari Jamatia, Bornomoti Kanya Jamatia. Borok jotono purely BJP. Aboni age borok TPF khlai. Norok saimano chini oro hao Patal Kanya Jamatia ni logi o borok o bororok leader rok tongo. Tei khoroksa tongo Purendra Reang. Bo wngkha thangnai ADC nirbachono o 21 number Maharani Chelagangni independent prarthi. Boni prapto vote, bo vote back khlaikha aro 1400. Tai aro chini Doyal Jamatia song borok aphuru BJP join khlaiko, chini Patal Kanya bo join khlaiko. 2700 vote, 2700 vote borokni pocket o tongo. Aborok jotono oborokno main aroni o vote manai rok. Borokno o duita prarthi, o duita o leaders ni prarthi ni, boni logini voter no chwng tabuk sakha hwnkhe, jara vote rwnai rok purely thangnai ADC nirbachono 4100. Ke chini prarthi a somoyo 2021 o Sindhu Kona Jamatia 1800 bai vote no chwng cheno. O vote chwngno club khlaikha hwnkhe no chwng easily aro sweep khlai chene bwskang 2 mas ni bisingo jata general election wng thani o. Obo to genuine. Oro je thaijugo nwng je samani omo hai bono rang rwi rogo rang rwi khlai. Omo hai kuno somoyo bono chini bubagra practice bo khlaiya. Bwkha bai hamjagwi borok phaio, norok ni bwskango no borok kok saka je sabka sath sabka bikas ni kuno bahai je kwrwi, bukhuk bai khe sao, grame gonje sara Tripura o no abo work khlaiya. Sudu kok simi, hwnkhe borok BJP o experience wngwi no, bubagra ni je thansa ni mari o phainai, o thansa ni phan no teibo kwrak khainani bagwi nai, tini borok kha bai khuk bai chini party o join khlaikha, chini party o hapkha, o chini thansa ni phan no teibo strengthen, teibo kwrak khainani bagwi nai. Tai kaisa kotor question tabuk. Abono karwi aswk kok sanani thangwi Tipra Mothani kwtal bana romnai khoroksa adong sakha, BJP o tongmani yagulo phano aswk samung humung kaham khe khlaijakya, aboni bagwi Tipra Mothani wngwi samung khlainaini kok uansukha. Abo hai kheno phai tongnai 20 January salmario kaisa luku kuthum pandano success khlainani kokbo sakha. Chini 21 nong Maharani Chelagang kendroni kaisa independent se bachabo ang bigoto 2021 salo. 2021 salo je bachakha, bachamani bisingtwi aro jothesto ang jonosadharon support mankha. Onekjon BJP karjokarita-no borok hamjakya, sini bagwi chwng abono chwng mane alada independent bachanani baidhota wngkha. Chini aro elakani je unnayon kormosuchi je karjokari khaijakmani abo kuno bastobayito khaijakya. Tabuk porjonto khlainani baki onek tongkho. Chini aro jagao MDC Somrat Jamatia tongo, bobo kuno karjokari khlaiya. Hingke chini aro MDC Tipra Mothani torof theke bo kuno kwrwikho. Tabuk chwng je 2026 salo chini je Bubagrani netritwe khe chwng aro candidate rwjak hwnkhe abono chwng joyjukto khaiwi chwng rohornai, rohornai Bubagrani je thansani mari, o thansani mario chwng joto tongnai, joto ani je voter tongnai rokno bo ang joto koinai, chini je 20 tarikni je program, Bubagrani je program, aro program chwng joto samil wngbainai, obo hinsaino jotono hambai. Nini mung khe? Ani mung khe bo Purendra Reang, 21 nong Maharani Chelagangni independent ni ang bigoto 2021 salo aro prarthi wng bachakha. Khorok bwswk joining khaikha tini? Tini ani aro 1400 voter moto khlaikha. Obo tabok tei tongkho chini tabok iro to tini leadership joining khaikho. 20 tarikho Bubagrani Twinaini bazaro aro jagao Bubagrani program wngnai, aro program o jotono samil. Tini khorok bwswk leadership, je leadership joining? Tini leadership joining khaikha tini oro aya asto jon moton khaikha. Bad baki chini je voter tongnai rok jotono chwng 20 tarikho twlangwi thangnai chwng aro jagao. Rajakhor Agulini simi salsani kokthum Chini Khorang. VB-G RAM G Act o kaibrwi samung humung belai nangkukmani. A samung wngkha water security tei conservation, rural infrastructure, livelihood development tei climate change ni samung humung. Phasalo State BJP tang nogo kaisa kokthum panda khlaiwi kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. VGG RAM ni Act samung khlainairokni kokno uansugwino swnamjakha. Aboni bisingtwi hukbar khlainairok borokni manthai soktai kiphilwi manai, samung khlainairokni financial development wngnai. Phasalo State BJP tang nogo kaisa kokthum panda khlaiwi a kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. আমার পূর্ববর্তী বক্তা শ্রী রাজীব ভট্টাচার্য মহোদয় অলরেডি বলেছেন যে এই যে VB-G RAM G বিল 2025, এ নিয়ে অনেক ধরনের তর্ক বিতর্ক এসব হয়েছে এবং লোকসভাতেও হয়েছে, রাজ্যসভাতেও হয়েছে। কিন্তু একটা অদ্ভুত বিষয়, যখন তর্ক বিতর্কর পর যখন বিল পাস হয়, তারপরেও তারা কিন্তু বাইরে এসে আবার বিতর্কের সৃষ্টি করে। এতে করে জনমানসে কিন্তু একটা অনেক সময় বিভ্রান্ত সৃষ্টি করার একটা চেষ্টা থাকে। সেই বিভ্রান্ত যেন না করতে পারে, তার জন্যই আজকে ন্যাশনাল লেভেলে তো হয়েছে, আমরা স্টেট লেভেলে আজকে এই বিলের বিষয়ে দু চারটি কথা আপনাদের মাধ্যমে সমস্ত ত্রিপুরাবাসীকে আমরা জানাতে চাই। এখানে বলা হয়েছে, 16ই ডিসেম্বর 2025-এ আমাদের ইউনিয়ন মিনিস্টার শ্রী শিবরাজ সিং চৌহান লোকসভায় সেটা পেশ করে এবং পরবর্তী সময়ে 18ই ডিসেম্বর 2025 তারিখে লোকসভায় পাশ হয়। কিন্তু আমরা সবাই জানি, লোকসভায় পাশ হওয়ার পর আবার সেটা রাজ্যসভাতে পাঠাতে হয়। তো সেখানেও রাজ্যসভাতে 21শে ডিসেম্বর 2025 তারিখে বিলটি পাশ হওয়ার পর সেটা 19শে ডিসেম্বর 2025-এ বিলটি রাজ্যসভাতে পাশ হয় এবং পাশ হলে সেটা আবার রাষ্ট্রপতিজির এখানে যেতে হয় এবং 21শে ডিসেম্বর সেটা রাষ্ট্রপতিজির যখন অনুমোদন পায়, সেটা একটা আইন হিসাবে পরিগণিত হয়েছে। আমরা সবাই জানি যে এই যে India's Wage Employment Initiative progress through multiple phases, different সময়ে ডিফারেন্ট সময়ে ভারতবর্ষে হয়েছে, beginning with early program such as the Rural Manpower Program in 1960. পরবর্তী সময়ে Crash Scheme for Rural Employment in 1971. এটা এরকম না, এখানে হইচই আরম্ভ করেছে, এমজিএনরেগার নাম পাল্টিয়ে দিয়েছে, পাল্টিয়ে দিয়েছে, বারবার বিভিন্ন নামে, বিভিন্নভাবে, যখন যখন যে গভর্নমেন্ট এসছে, তখন চেষ্টা করেছে গরিব বা সাধারণ মানুষের গ্রামীণ এলাকার কিভাবে তাদেরকে সাহায্য করা যায়, আনএমপ্লয়মেন্টের এমপ্লয়মেন্টের কিভাবে গ্যারান্টি দেওয়া যায়। তো সেই রকম তো 1960-তে rural man power programme হয়েছিল। তারপর Crash Scheme for Rural Employment in 1971-এ হয়েছে। পরবর্তী সময়ে সেখানে these were followed by more structured efforts in 1980 এবং 1990, including National Rural Employment Program, Rural Landless Employment Guarantee Program, এরকম বিভিন্ন নামে এক এক সময় এই ঘটনাগুলো হয়েছে। এবং শুধু তাই নয়, লেটার এই যে এতগুলো, যেটা আমি বললাম, national rural employment programme, সেগুলো Rural Landless Employment Guarantee Program, সেগুলো merged with Jawahar Rozgar Yojana in 1993. Abaikeno aswk Tipra Mothani issue no twi kok saka hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. দেখুন, ভারতীয় জনতা পার্টির আগেও আমরা বলি, আমরা আমাদের সাথে যখন অ্যালায়েন্স হয়, পার্টনার হিসেবে আসে, we want partner, আমরা কিন্তু পার্টনার হিসেবে দেখি। এবং ভারতীয় জনতা পার্টি এখন পর্যন্ত ইতিহাস বলে না যে কোনো পার্টনারকে ছেড়ে দিয়েছে। কেউ যদি মনে করে ছেড়ে দেবে, তা আমাদের কিছু করার নেই, কিন্তু আমরা কিন্তু সম্মান দিয়েই রাখি সবাইকে। কিন্তু আমাদের উপরে মানে এই ব্ল্যাকমেলিং এর যে সিস্টেম, ওই মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি বললেন না যে পরমাণুর ব্ল্যাকমেলিং করতো আগে পাকিস্তান, এইসব ব্ল্যাকমেলিং করে আমরা এইগুলোকে কোনো অবস্থায় সেইগুলোকে আমরা মান্যতা দেই না। আর তাছাড়া আরেকটা বিষয় যেটা অদ্ভুত লাগে আমার এক এক সময়, আমি আজকেও আপনাদের সাংবাদিক বন্ধুদের কালকে আমি বলেছিলাম যে কথা এবং কাজের মধ্যে কেন যে একটা বিরাট গ্যাপ থাকে, এবং এই ধরনের কালচার এই যে রাজনৈতিক দলগুলোর মধ্যে বহুদিন ধরে এবং এমনভাবে বলে, আমি জানি না এইভাবে রাজনীতি চলবে কিনা। কারণ আমরা তো, আমরা শিখছি আমাদের মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির কাছে আমরা শিখছি, আমাদের পার্টির যিনি প্রধান আছেন সর্বভারতীয় স্তরে জেপি নাড্ডাজি, আমাদের অমিত শাহজি, তো আমাদের ডিফেন্স মিনিস্টার রাজনাথ সিং, এরকম যারা লিডার, এরা কিন্তু কোনোদিন আমি দেখিনি যে মিথ্যা কথা বলা বা মানে চতুরতা দেখা বা এইসব, এই ধরনের দেখা না। তো এই একটু টাইম নেবে, আস্তে আস্তে লোকাল পার্টিগুলো আজকে সর্বভারতীয় স্তরে আপনি দেখুন কি হয়েছে, আপনার উত্তরপ্রদেশে দেখুন আপনি কি অবস্থা হয়েছে, বিভিন্ন জায়গায় দিল্লিতেও আপনি দেখুন কি হয়েছে। তো এগুলো এতদিন ধরে গার্জিয়ানশিপের অভাব ছিল সারা ভারতবর্ষে, এবং প্রপার গার্জিয়ান চলে আসাতে এখন আস্তে আস্তে করে ওদের মানে মিশে যাওয়ার, জমিতে মিশে যাওয়ার সময় এসে গেছে। এভাবে চলবে না। আমি ওনাদেরকে বলেছি, একদিকে আপনারা আমাদেরকে উইশ করবেন, "We are with you", আবার যখন আপনারা লোক, আমাদের ছেলে, আমাদের কার্যকর্তাদের মারধর করবেন, তখন আপনারা মারার পরে যখন বলি, তখন আপনারা বলছেন যে, "না, এরা আমাদের লোক না।" আবার এদের ছাড়িয়ে আনার জন্য আবার দেখা যায় আপনারা ফ্ল্যাগ নিয়ে গিয়ে থানার মধ্যে আপনারা নানাভাবে আন্দোলন করে। আবার এখন নতুন আরেকটা ফোরাম বানিয়েছে, আবার মানে আরেকটা সিডো ফোরাম বানিয়েছে। এই ফোরামের নামে আবার একটা আন্দোলন করছে। আসলে they are not in their mind। আমি বলবো যে প্রকৃতপক্ষে যদি ভারতীয় জনতা পার্টির সাথে আপনারা এসছেন, ভারতীয় জনতা পার্টি একটা গঙ্গার মতো, নদীর মতো একটা, সেখানে সবাই আসলে ওই স্রোতের সাথেই চলতে হবে। আমাদেরকে বিপরীত স্রোতে নিয়ে যাওয়ার চেষ্টা করবেন না। বহু লোক আমাদের পার্টিতে এসছে কিন্তু থাকতে পারে না। কিন্তু এখানে আপনারা নিশ্চয়ই খেয়াল করেছেন, অনেকে এসে মানে জমছে না মনে হচ্ছে, ভাল লাগছে না। আমরা তো এইভাবে রাজনীতি করে আমরা আসি, তো চলে যায়। তো it is up to them only what they will do। কিন্তু মানুষ চায় যে শান্তি, মানুষ শান্তিতে চলতে চায়। সাধারণ মানুষ সাধারণভাবে চিন্তা ভাবনা করে, এত জটিলভাবে চিন্তা করে না। এইভাবে করে আমার মনে হয় তাদের এখনো সময় আছে, এগুলো বসে নিশ্চয়ই। আমি তো বারবার বলছি, আসুন কথা বলি, আমরা সব প্রবলেম সলভ করব। কিন্তু আমাদের জোর করে কোথাও যাওয়া আসা কেউ যদি বন্ধ করে, সেটা আইনের মাধ্যমে আমরা তার মানে শান্তির জন্য শক্তি প্রয়োগ করব। Asalni kokthum pandao hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha no karwi bo manjakha MP Rajiv Bhattacharjee, montri Kishore Barman tei BJP ni media in charge Sunil Sarkar. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Phasal phungo Agartala ni simi Sabroom thangnai khungsa train malkhung thutai kwlangmani bai patimung thaiono thwikha khoroksa sikla, bini mung Deep Kumar Reang, patimung Bichandra Mononi Durgarai Para amchaio. Paithago patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Monpathor thanani police tei Santrabazar Fire Service ni adongrok. Patimungno twi thwi thangnai Deep Kumar Reangni nokni bororok sakha, salbrumno haikheno phasal phungo bo morning walk khlainani bagwi ongkhormani hwnwi. Abai jorano Agartala ni simi thangnai Sabroom train malkhung bai thutai kwlangjakmani koktwma patimungni yagulo. Logi logino amchaini lukurok Santrabazar Fire Service tei Monpathor thanao rohorjakha koktwma. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Fire Service ni adongrok. Aboni yagulo logi logino Deep Kumar Reangno Santrabazar District Hospital o twlangjakha. কি হয়েছিল? সকালবেলা ওই তারা নিজস্ব গাছ আছে, রাবার গাছ কাটটা মর্নিং ওয়াক করতে গেছে। তো এই প্রায় সময় যায় এই রেল লাইনে, তো যাওয়ার সঙ্গে সঙ্গে মানে ধাক্কা, রেল ধাক্কা দিয়ে গেছে। কোন জায়গাতে? এই দুর্গারায়পাড়া। তাইনের নাম? না, তাইনের নাম তো এই দীপ কুমার রিয়াং। আচ্ছা, বাড়ি? বাড়ি দুর্গারায়পাড়া। বয়স? বয়স 16 প্লাস। আচ্ছা, আপনার কি হয়? আমার নাতি হয়। আচ্ছা, এখন কোথায় আছে? এখন? হ্যাঁ? এখন তো শান্তিবাজার হসপিটালে। Yang tei khaksa phaising Monpathor thanani OC Jayanta Das sakha, thwi thangjak Deep Kumar Reangni tongthai Durgarai Para amchaio. Abo hai kheno sakha, Agartala ni simi Sabroom thangnai train malkhung bai thutai kwlangjakmani bai langma arikha hwnwi. আজ সকালবেলা আমাদের কাছে একটা খবর আসে যে শান্তিরবাজার থানাধীন দুর্গারায়পাড়াতে একটা run over incident হয় আগরতলা থেকে সাবরুমগামী ট্রেনে। তো আমরা সঙ্গে সঙ্গে ঘটনাস্থলে যাই এবং জানতে পারি আজ সকাল অনুমান 6:30টার দিকে, 6টা 30 মিনিটের দিকে দুর্গারায়পাড়াতে একটা ছেলে, নাম তুষার রিয়াং, বয়স 17 বছর, পিতা মৃত তাপস রিয়াং, তাকে আগরতলা থেকে শাহপুরগামী ট্রেনে ধাক্কা দেয়, এতে ঘটনাস্থলে তার মৃত্যু হয়। পরবর্তীতে শান্তিরবাজার ফায়ার সার্ভিস তার বডি শান্তিরবাজার ডিস্ট্রিক্ট হসপিটালে স্থানান্তর করে। Aswkni patimungno twi nokni borokrok kubui Bichentro Mononi Durgarai Para amchaini lukurokni bisingo nukjakha khakhamung. Santirbazar simi kromni kokthum chini khorang. Dumbur twio kulukmani saldokni yagulo kuphungjak mankha Dhormojit Chakmani mangkwthwi. Mangkwthwi manmani koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Raisabari thanani police. Patimung hinkhe abo hai lai thangnai 4 January salmario Dhormojit Chakma bini thago bai manwi phalnani bagwi Narikal Kunjo o thangmani koktwma. Narikal Kunjoni kiphilwi tongmani jorao no noka sakani kwlaiwi thangmani koktwma. A patimungo no noka hinkhe gana gini tongmani boat no khobwi NDRF team rok naituk laimani salba romwi. Phiyaba naitugwi tikhlai manliya Dhormojit Chakmani mangkwthwi. Paithago saldokni yagulo kuphungjak mankha Dhormojit Chakmani mangkwthwi. Abo haikheno NDRF ni khoroksa jawan saka Narikal Kunjoni helipad ground ganani twi kinaro bini mangkwthwi kuphungjak mankha hwnwi. ये हम लोग कई दिनों से लगातार कंटिन्यू मेहनत कर रहे थे, 4 दिन से, और आज पांचवें दिन है कि सुबह बॉडी जो है कि हमें वो इस एरिया से ही मिल गया और जो है कि हम लोगों ने पुलिस को हैंड ओवर कर दिया। लगभग 8 बजे के लगभग बॉडी रिकवर हुई। सर, आपका नाम? इंस्पेक्टर कमलेश कुमार। Aboni yagulo koktwma rohorjakha Raisabari thanao. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Raisabari thanani SI Sujit Debnath tei police bahini. Abo haikheno twi thangsa Dhormojit Chakmani meka bemar tongo hwnwi sakha Raisabari thanani SI Sujit Debnath. গত 4 তারিখ বিকালবেলা ছেলেটা আইছিল এখানে তার দাদুর সঙ্গে বড়ি বিক্রির জন্য, কুল বড়ি বিক্রির জন্য এই নারকেলকুঞ্জ পিকনিক স্পটে। তো যেহেতু 4টার সময় পিকনিক বন্ধ হয়ে যায়, সেহেতু সে বাড়ি ফিরে যাইতেছিল তার দাদুর সঙ্গে নৌকা করে। তো নৌকা করে যাওয়ার সময় আমরা হেলিপ্যাড গ্রাউন্ডের কাছাকাছি আসার পরে সে, তার অ্যাকচুয়ালি মৃগী রোগ ছিল। তো তার দাদুর নৌকার থেকে সে পড়ে যায় জলের মধ্যে। পড়ে যাওয়ার পরে তার দাদু চিৎকার করে সবারে জানায় এবং তখন এখানে স্থানীয় যারা এখানে বোট চালায় তারা এবং পরবর্তী সময় আমাদের ফায়ার সার্ভিস এবং আমাদের এই sub division disaster team অনেক খোঁজাখুঁজি করে এবং পরের দিনও আমাদের এখানে এনডিআরএফ আসে এবং এনডিআরএফ এসে অনেক খোঁজাখুঁজি করে, গতকাল পর্যন্ত অনেক খোঁজাখুঁজি করে, কিন্তু আজকে সকালবেলা, ভোরবেলা তার এই যে দেহটা জলের মধ্যে ভাসমান অবস্থায় আমরা পাই। স্যার, কটার দিকে পাওয়া গেছে? তো ভোর আনুমানিক, এটা তো ঠিক কইতে পারতেছি না, 5টার দিকে দেখছে যে ভাসমান অবস্থায় কিনারার মধ্যে পাওয়া গেছে। তো স্যার, এই যে কিছুক্ষণ আগে আপনি কইলেন যে এই ছেলেটা একটু অসুস্থ আছে, তার কোনো সার্টিফিকেট? হ্যাঁ, তার দাদু দেখাইছে আমাদের। কি সার্টিফিকেটে কি? এটা অ্যাকচুয়ালি তার মৃগী রোগ আছে, এর চিকিৎসাধীন আছে। এর বয়সটা কত হবে, স্যার? এর বয়স আনুমানিক 17। নামটা, স্যার? এর নাম ধর্মজিৎ চাকমা। স্যার, আপনার নাম? আমার নাম এসআই সুজিত দেবনাথ। আপনার পিএস? আমি রৈশাবাড়ি থানার। Paithago Dhormojit Chakmani mangkwthwino postmortem ni bagwi rohorkha Raisabari thanani police. Patimungno twi nukjakha khakhamung. Bureau Report, Chini Khorang. Sangrong sal horo Rajakhor Agulini Modho Bhubon Bon amchaini Jayanta Roy mungwi khoroksa borokni tongthai nok chopropjakmani kisasuk themrang rok bai. Abo haikheno swbai sukrop khlaijakha bike tei scooty malkhung hwnwi koksilsamung rwkha nokni nokphang. Patimungni koktwma manmani logi logino West Agartala thanani police patimung thaio thangwi sogwimani koktwma. Abo haikheno nokphang Jayanta Royni bihik koksilsamung rwkha salnwi saltam swkang borokni jaga thaino phal rwnani bagwi sikri sokro khlai tongmani amchaini nuk kisasuk siklarok hwnwi. Aboni bagwi nogo tongya karwi borok Botolao tongo hwnwi sakha. Hangraini bagwi si nogo phaimani hwnwi. Phiyaba sangrong sal horo achomsa phaiwi Jayanta Royni nogo habwi swbai sukrop khlaimani logi logi botok khlaijakmani koktwma. আর আজকে আমার বাচ্চার লেগে মিঠা খাই, আমার বাচ্চার লেগে ডিম দুম লই আইছে। 8 মাসের বাচ্চা আমার। এবার কালু কইরা মদ বেচে ময়লা কালা, কালু নিতু, তারা আসলো। ময়লা কালা, আসলো পরে দেখি এন আমরা গেটের সামনে বইয়া মদ খাইতাছে। আমি আই পরে তা কইতাছে, "জয়ন্ত কই?" আমি কই, "জয়ন্ত বাইরে আইছে, এখন আইছে না বাজার থেকে।" আইসা পরে তা পিছে পিছে ডাকতেছে, "জয়ন্ত, জয়ন্ত," কথা কইতাছে, ঢুকিয়া গেছে গা বাড়ি। দাদা, বাড়ি ঢুকিয়া গেছে গা, কথা কইতে না। তা আমারে কইতাছে কি গো, কালু দিয়ে আমার, আমি কই, "এরা করো না, গিলটা লাগে বইয়া তাও আমি বলতে ফোন করু।" তে আইয়া সেরা আমার গেটের ভেতর রাস্তায় আইটি দা ডিলাইতাছে, বা আইটি দা ডিলাইতাছে, ডিলাইয়া সেরা আইয়া সেরা যেমনে বাত্তাছে, আমরা মারতাছে, আমার হাতে এমন কিতা করছে। যদ্দুর মারে, যদ্দুর আমরা মারছে, যা এই যে আক্রমণটা। এর কাছে বাড়িটা বেচতাম, যদ্দুর এর কাছে বাড়িটা, এর কালুর কাছে বাড়িটা বেচা লাইতাম। এ আমার দিনাকে কইছে, এ মাফিয়া, আমার সেট দেয় ডেলি। আমার বাড়িটা তোর, আমার কাছে বেচ, আমার বাড়িটা, আমার বাড়িটা আমার কাছে বেচ, নালে মেরালাম বাইক দিয়া। নালে বাইক দিয়া মেরালাম, বোধারা রে, কোবাইয়া মেরালাম, এই আজকা করছে ঘটনা। কেরে বেচতে? কালু এ লোভ লেগে আছে আমার বাড়ি থেকে, আমার বাড়িটা দেন না, আপনারা একটু দেন, এই আমার বাড়িটা কিন্তু চান, এই মদের আড্ডা বানাইতো এনো। আপনি কি কইছিলেন বাড়ি বিক্রি করবেন? না, না, স্যার, আমরা একবারও কইছি মানে না। জোর করা হইতাছে? হ্যাঁ, জোর করা হইতাছে। এর কাছে আমি বাড়িটা বেচতাম, এর লগে আছে সুবল, নিতুর পোলার নাম কিতা? নিদু, নিদু। নিদু, সুবল, কার্তিক, কার্তিক, কার্তিক। সুবল। এ, আমার আজকে কিন্তু আমার বাচ্চাটাকে মারতে হয়েছে, স্যার, 9 মাসের বাচ্চাটা। 9 মাসের বাচ্চাটারে নিতুর পোলা কালু সুবল লাইতে মারতো। আমার গাড়ি রেডি। স্যার, আমরা মারতে হয়েছে, স্যার। না, না, তে মানে কেন বেচতেন? কি কারণে? এ, লোভ লেগেছে, এ বাড়িটা বেচতাম, এর কাছে মদের আড্ডা বানাইতে এনো বেচছে সেটা, স্যার। আপনারা কত বছর ধরে থাকেন এখানে? আমি এনো বাড়ি করছি মনে হয় আজকে 8 বছর, তারা জানতো না, আমি বাইতে আইতারি না, আমি বটতলা বাইতে আই। আমি তারা ডরে আমি বাইতে আইতারি না, কোনো সঙ্গে তাই বাড়িতে এলাকাবাসীরা একত্র হয়ে আক্রমণ। তারা তো সব স্যার, আমরা একটু করতে, আমরা তারার লগে যাইতাম না, তারা মদ খা, বিড়ি খা, তারা রাস্তার তারা বইতো কি আমার জামাই জানা, তারার লগে তারা রেডি করছে দেনা। ওই আমার মাই একটা উপযুক্ত আছে বাড়ির ভিতরে, আমি ছাদের ভিতরে একটা ঘর তুলছি, দেখা যায় দিলে ডাক দিয়ে দেখা, এনো তারা এক চাপ করে চারটা সিসি ক্যামেরা লাগাইছি, তারা সব ভাঙছে। তারা এনো তারা গেটো তারা এ মদ খা, তারা রোদ্দুরে লেগে তারা ডাক দে, এর লেগে তারা আজকে আমরা এটা করছে। বাইরে যে বাইকটা পুরানো হয়েছে, এটা কার? বাইকটা আমার, আমার জামাইর, আমার স্কুটিটা দেন, স্যার, ভেঙে কিতা করছে। বাড়িতে কি কি ভাঙা হয়েছে? স্কুটি ভাঙছে, বাইক পুড়ছে, ঘরের জিনিস, ফ্যান ভাঙছে, 1,70,000 টাকা আজকে আমার ফ্যান লয়ে গেছে। 1,10,000 গাড়ি লেগে আনছে। Yang twi khaksa phaising patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwi kha West Agartala thanani police. Patimungno twi police saka patimungo kwrwngjak tongnairokno tabuk phano siniwi manya kho hwnwi. Patimungno twi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. ঘটনাটা কোন জায়গায়? মধ্যভুবন বনে আমাদের কাছে একটা কল আসে যে এখানে কিছু এলাকাবাসী জড়ো হয়েছে এবং একটি বাইকে কে বা কারা আগুন দিয়েছে। তো সঙ্গে সঙ্গে আমরা আসলাম, ফায়ার সার্ভিস আসলো, এসে এটা আমরা যেটা, যে বাইকে আগুন লাগিয়েছিল, এটা আমরা ডিফিউজ করেছি এবং সিচুয়েশন এখন তো দেখছো সবই কন্ট্রোলে আছে। এলাকাবাসীর কিছু অভিযোগ ছিল, তো ওর নাম কি? জয়ন্ত। জয়ন্ত, সাম জয়ন্ত নামে একজন যুবক আছে, তার বিরুদ্ধে বোধহয় কিছু অভিযোগ আছে, এবং এলাকাবাসীরা আছে। সমস্ত জিনিস আমরা দেখছি, এখন সিচুয়েশন কন্ট্রোল আছে। মানে, যে বাড়িটার মধ্যে অ্যাটাক হয়েছে, দেখেছি পুরো ডেস্ট্রয় করে দেওয়া হয়েছে, কি কারণে, কেন? জয়ন্ত নামে যে লোকটা, তার বিরুদ্ধে কিছু বোধহয় অভিযোগ ছিল। তার এখানে যারা যারাই অভিযোগ করেছে বা যারা যারা এখানে, ওর বাড়িতে গিয়েছিল, আমরা দেখছি কি হয়েছে, এটা আমি এখনো ভিতরে কিন্তু ঢুকিনি। জয়ন্তর বৌদি বলছে যে এখানে নাকি কিছু এলাকার লোক এখানে মদ পান করে, এই নিয়ে। সমস্ত জিনিসটা আমরা দেখছি। এখন তো সিচুয়েশন কন্ট্রোল আছে, এখন দেখছি যদি কেউ আইন নিয়ে, মানে ব্রেক করে থাকে, তার বিরুদ্ধে আমরা ব্যবস্থা নেব। মূলত কয়জন আহত হয়েছে বা আপনাদের কয়জনকে ডিটেইন করেছে? এখনো তো আমরা এলাকা থেকে যাইনি, হ্যাঁ, আমরা সম্পূর্ণ আমাদের কাজ শেষ হয়নি, আমরা এখন দেখছি। আর যারা ইনজুর্ড হয়েছিল, এখন দুজন ইনজুর্ড ছিল, তাদেরকে আমরা Aswk abai khe swbai sukurup khlaijakmani bai nokni bororokno khobwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha uanamung tei kwmangmung. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo hasta hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের হানিমুন প্যাকেজ। Mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पेश करते हैं winter festival grand offers 17 से 27 दिसंबर तक 25% of gold making charges पर और diamond making charges पर पूरे 100% ऑफ। तो फिर shop, spin and win exciting gifts और साथ ही एक्सप्लोर करें सीजन का biggest solitaire diamond showcase. Visit स्वर्ण कमल ज्वेलर्स, अगरतला, उदयपुर एंड धर्मानगर। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Society ni bagwi samungrok khlai manya hinkhe swrwngmungni mungsa value kwrwi. Kwbangmano educated borok tongo, phiyaba borok society ni samungo swkangwi phaiya. Phasalo Rajakhor Agulini Bhotopukur amchaio Bapuji Vidya Mandir High School ni kwtal bhavan ni foundation ni song kaimani pandao kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Haino hai West Bengal o B.Ed poriwi tongnai hasteni student rokno rwjakya scholarship. Waire bai Tribal Welfare Department ni Minister tei Director bai malaimani yagulo phano rwjakliya scholarship. Paithago tei mungsa lama kwrwi wngma bai Phasalo Tribal Welfare Department tala khakrebi rwkha students rok. Phasalo Tipra Mothani luajwi jakmung bai kaisa joining program khlaikha Rajakhor Agulio. A pandani bisingtwi Maharani Chelebrang constituency ni khorok chuku adongrok raijwk bodol yapri Tipra Motha bodolni bana romkha. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Montri Brishaketu Debbarma tei ex MLA Rajeshwar Debbarma. VB-G RAM G Act o kaibrwi samung humung belai nangkukmani. A samung wngkha water security tei conservation, rural infrastructure, livelihood development tei climate change ni samung humung. Phasalo State BJP tangnogo kaisa koktwma panda khlaiwi kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Phasal phungo Agartala ni simi Sabroom thangnai khungsa train malkhung thutai kwlangmani bai patimung thaio no thwikha khoroksa sikla, bini mung Deep Kumar Reang, patimung Bichandra Mononi Durga Raipara amchaio. Paithago patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Monpathor thanani police tei Santrabazar Fire Service ni adongrok. Dumbur twio kulukmani salrokni yagulo kuphungjak mankha Dharmajit Chakmani mangkwthwi. Mangkwthwi manmani koktwma mankheno patimuthaio thangsugwi kha Raisabari thanani police. Sangrong sal horo Rajakhor Agulini Modho Bhubon Bon amchaini Jayanta Roy mungwi khoroksa borokni tongthai nok sokropjakmani kisasuk themrang rok bai. Abo hai kheno sobai sokrop khlaijakha bike tei scooty malkhung hwnwi kok phurkang rwkha nokni nokphang. Tabuk koktwma sukrubwi. Fixed pay no twiwi borokni jorao High Court dagimung rwmani no lamjak sogwi naharkha CPIM. Phaisalo CPIM tangnogo kaisa kokthum panda khlai o kokno sakha CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhary. Aswk kok sana thangwi CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhary sakha, MGNREGA Act cancel khlaijakmani no twiwi. Abo hai kheno Modi hapang bisi bao MGNREGA Act cancel khlaiwi G RAM G kwtal Act khlaijakha. Abo hai kheno Jitendra Chaudhary kok sulsamung rwkha Mahatma Gandhi ni mung norwi khibikha BJP bodol. যে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী যা বলেননি, তিনি তার থেকেও তিন গুণ লিখে দিয়েছেন। জানি না টেলিফোনে আবার তাকে এইসব বলেছেন কিনা। যাই হোক, আমি নাম বলছি না, এটা মিডিয়ার স্বাধীনতা, বলতেই পারেন। তিনি কি বলেছেন? মাননীয় বিরোধী দল নেতা তিনি গোয়েবেলসের মতো নতুন নতুন তথ্য দিচ্ছেন। আরে, আমি তো কোনো তথ্য দিইনি। মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে বলেছি, আপনি যাদের তৈরি করা প্রতিবেদন পড়ছেন, আগে ভালো করে চোখ বুলিয়ে নিন, ভালো করে ইতিহাসটা জেনে নিন। আপনি তো মুখ্যমন্ত্রী, ওই দলের নেতারা আবুল তাবুল বহু কিছু বলে। ভারতের স্বাধীনতা ওই 2005 সালে হয়েছে, সংবিধান রচনা হয়েছে এই 2014 সালে, এরকম অনেক কিছু বলে। এটা তাদের অধিকার, তা আপনি বলতে পারেন, কিন্তু আপনি একটা সংবিধানের পদে আছেন, আপনার মুখ দিয়ে অসত্য কথা বলানো বা আপনি বলেন, এটা তো মুখ্যমন্ত্রীর যে আসনের তার গরিমা, তার মর্যাদা হানি হয়। এতে রাজ্যবাসী হিসাবে এটা আমাদেরও অপমান, আমাদেরও খারাপ লাগে। কাজে আমি নতুন তথ্য দিইনি, আপনার তথ্যকে আমি বলছি, ভুল তথ্য দেবেন না। তারপরে বলছেন যে তিনি যে সত্য কথা বললে বিরোধীদের গাত্রদাহ না কি জানি, মানে ইংরেজি শব্দ বললে ইচিং, চুলকানি হয়। আরে তিনি তো জানেন ডেন্টিস্ট, দাঁতের ডাক্তার। চুলকানি যারা জানেন তারা তো হলো ডার্মাটোলজিস্ট, কিন্তু ডার্মাটোলজিস্ট না, কিন্তু ডেন্টালিস্ট, ডেন্টিস্ট। কাজে আমি বলবো যে তিনি একটু, আবারও বলবো, অনুরোধ করবো, আমি স্বনির্বদ্ধ অনুরোধ করবো, আপনি যে আপনাদেরকে বলানো হয় বা বলেন, একটু ভালো করে যাচাই করে নিন। তিনি বলছেন যে বিরোধীরা এখন কি করবে আর, নাকি সাংবাদিক সম্মেলনই নাকি এখন আমাদের কাছে একমাত্র হাতিয়ার, কারণ ইয়েতে গেলে পরে জনসভা ডাকলে লোক আসে না, মিছিলে লোক আসে না, এই জন্য নাকি ঘন ঘন এই সাংবাদিক সম্মেলন করছি। আপনারাই সাক্ষী। আমি তো গত 1-1.5 মাসে বোধহয় এই সেদিন করলাম মাত্র। মাঝে মধ্যে কেউ কেউ ফোন করেন, আমি অনলাইন নিয়ে রিয়াকশন দিই, এইটুকুই। কিন্তু আমরা জনসভা করতে চাই। সব জনসভা বা জনসভাতে সরকার পদত্যাগ করো, মুখ্যমন্ত্রী পদত্যাগ করো, এই কথা বলার জন্য না। একটা বিরোধী দল, রাজনৈতিক দল হিসাবে এটা দায়িত্ব, এটা সব পবিত্র দায়িত্ব আমাদের জনগণের বক্তব্য উপস্থিত করার জন্য। আপনি বলছেন ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে অবাধ গণতন্ত্র, এই গণতন্ত্রে আপনি মুখ্যমন্ত্রী, আপনাকে ওই ইয়েতে মান্দাই, খুমুলুং, গাবর্দি, ওইদিকে হেজামারা মিটিং করতে আপনার পৌঁছানোর আগে 12 ঘন্টা আগে সেখানে আপনার এক ব্যাটালিয়ন টিএসআর, তারপরে সাথে সিআরপি পাঠাতে হয়, তারপরেও আপনার সভাগুলোতে গন্ডগোল হয়। কেমন তোর আইন শৃঙ্খলা? আর বিরোধী ডিজি অফিস এবং সেখানে পদস্থ অফিসাররা সাক্ষী। গত নভেম্বর মাসে, অক্টোবর মাসে দক্ষিণ ত্রিপুরাতে বহু চেষ্টা করার পর 3-4 মাস ধরে দরখাস্তের পর দরখাস্ত দেওয়ার পর না পেরে দু একটা অনুমোদন পাই, পারমিশন পাই আমরা জনসভা করার জন্য। আবার সেখানে গিয়ে সকাল থেকে মঙ্গলবার দিন শনি পূজা শুরু করে দেয়। আমাদের মাইক বাঁধতে দেয় না, উল্টা 10টা 12টা সেখানে ডিজে এরকম পাওয়ারফুল মাইক বসিয়ে দেয়। আপনাদের এসপি, ডিএসপি, এত সংখ্যক পুলিশ গিয়েও এদেরকে বিরত করতে পারে না। তাহলে আপনি বলছেন যে না, বিরোধীরা লোক পায় না, লোক আসে না, এই কারণে একমাত্র মাধ্যম সাংবাদিক। আমার এখন ভয় লাগছে, কবে আপনাদেরকে বলে দেবে, "এই খবরদার, সিপিআইএম এর নেতা, বিরোধী দলের নেতা, এদের সাংবাদিক সম্মেলনে যাওয়া যাবে না।" এরকম পরিবেশ হয় কিনা, এবং খুবই আমার মানে মনে হচ্ছে বোধহয় এরকম পরিস্থিতি বোধহয় এগিয়ে আসছে। Abai hinino aslo teibo dal bidal kok saka kebengni bodolni ojama Jitendra Chaudhury. Rajakhor Agulini simi programni kokthum chini khorang. Phasalo Sara Bharat Krishok Sabhani third Poschim Tripura Jela Convention khlaijakha Rajakhor Agulini Palace Chowmuhani o. Asalni panda manjakha CPIM ni kwcham montri okra Manik Sarkar no khobwi tei kubun adongrok. Phasalo Sara Bharat Krishok Sabhani third Poschim Tripura Jela Convention khlaijakha Rajakhor Agulini Palace Chowmuhani o. করেছিল বামফ্রন্ট সরকার। এই যে এগুলো জমা রাখার ব্যবস্থা সারা ত্রিপুরার বড় বড় বাজারগুলোতে, শুধু মহকুমা কেন্দ্রে না, সেখানেও সরকারকে উদ্যোগ নিয়ে করতে হবে। এটা তার দীর্ঘমেয়াদী কর্মসূচির মধ্যে অন্যতম ছিল। কিন্তু বর্তমানে আমরা যেটা লক্ষ্য করছি, যে সরকার কেন্দ্রে আছে বিজেপি, তারা যেমন সর্বভারতীয় ক্ষেত্রে কৃষির স্বার্থে, কৃষকের স্বার্থে ভূমিকা নিচ্ছে না, আমাদের রাজ্যের যে বর্তমান বিজেপি সরকার, তারাও যে ব্যবস্থাগুলো, পদক্ষেপগুলো বামফ্রন্ট সরকার গ্রহণ করে সামগ্রিকভাবে কৃষির একটা মৌলিক পরিবর্তন আনার ক্ষেত্রে দারুণ সাফল্য অর্জন করেছিলেন, কৃষকদের অর্থনৈতিক ব্যবস্থার মধ্যে গুরুগত মান পরিবর্তন এনে তাদের জীবনধারার মান উন্নত থেকে উন্নততর করবার চেষ্টা করছিলেন এবং এই কৃষিকাজের মধ্য দিয়ে আমাদের বেকারদের কর্মসংস্থানের সুযোগ সম্প্রসারিত করছিলেন এবং ছোট মাঝারি শিল্প, কৃষকের আয় যখন বাড়ে, চাহিদা যখন বাড়ে, বাজারে যখন যাচ্ছে ক্রয় যদি করবার জন্য, সেই পণ্য সামগ্রী উৎপাদনের জন্য ছোট মাঝারি যে শিল্প, তারও কিন্তু সম্প্রসারণ ঘটতে শুরু করে। তার মধ্য দিয়ে হাজার হাজার ছেলে, বেকার ছেলে, শিক্ষিত, মধ্যশিক্ষিত, অর্ধশিক্ষিত, তারাও কিন্তু সেখানে কাজ পাচ্ছিলেন। এই সমস্ত জিনিসগুলো বর্তমান বিজেপি সরকারের উদ্দেশ্যমূলক অবহেলার কারণে সেখানে বন্ধ হয়ে যাচ্ছে এবং কৃষির সংকট বাড়ছে, কৃষকের জীবনের অর্থনৈতিক সংকট তীব্র থেকে তীব্রতর হচ্ছে, বেকার সমস্যা ব্যাপক হারে কিন্তু বাড়ছে। এই যে পরিস্থিতি, এই পরিস্থিতির বিরুদ্ধে আমাদের কিন্তু সামনের দিনে বৃহত্তর আন্দোলন সংগঠিত করতে হবে। পশ্চিম জেলার সম্মেলন আপনারা শুনছিলেন, জেলার সম্পাদক বলেছেন, রাজ্যের সম্পাদক বলেছেন, তারা এই বিষয়গুলো নিয়ে আলোচনা করবেন এবং এখান থেকে তারা গুরুত্বপূর্ণ সিদ্ধান্ত গ্রহণ করার চেষ্টা করবেন। আমাদের যেটা বক্তব্য থাকবে, মৌলিক এই বিষয়গুলো নিয়ে সর্বভারতীয় ক্ষেত্রে, রাজ্য ক্ষেত্রে আন্দোলন তো সংগঠিত করতেই হবে, সঙ্গে সঙ্গে এলাকা ভিত্তিক গ্রামের যে মূল সমস্যা, তার মধ্যে যে গুরুত্বপূর্ণ জ্বলন্ত সমস্যা, স্থানীয় সমস্যা, সেই বিষয়গুলো কোথাও সরাসরি কৃষকের স্বার্থের সাথে সম্পর্কযুক্ত, কোথাও ছোট মাঝারি ব্যবসায়ীদের স্বার্থের সাথে সম্পর্কযুক্ত, কোথাও নিম্নবিত্ত মানুষ যারা, তারা শ্রমদান করে, শ্রম বিক্রি করে কোনো মতো পরিবার নির্বাহ করার চেষ্টা করছে, তাদের স্বার্থের সাথে সম্পর্কযুক্ত এই বিষয়গুলোকে ভিত্তি করে এলাকা ভিত্তিক, অঞ্চল ভিত্তিক, স্থানীয়ভাবে তিনটা, চারটা, পাঁচটা বিষয় বাছাই করে নিয়ে স্থানীয় আন্দোলন তীব্র, তীক্ষ্ণ এবং খুব বলিষ্ঠ দৃঢ়তা নিয়ে যতক্ষণ এই দাবিগুলো সরকার কার্যকরী করার জন্য উদ্যোগ না নিচ্ছে, ততক্ষণ এই আন্দোলন চলবে। এই দৃঢ়তা নিয়ে আন্দোলনটা কিন্তু সংগঠিত করতে হবে। মৌলিক যে বিষয় জমি চাই, মৌলিক যে বিষয় সার চাই, সেচ চাই, মৌলিক যে বিষয় ফসলের ন্যায্য দাম চাই, এই আন্দোলন চলবে ধারাবাহিকতা বজায় রেখে। স্থানীয় যে বিষয়। Rajakhor Agulini simi program ni kokthum chini khorang. Sangrong salhoro Kamalpur thanani Methirmiya amchaini Sara Bharat Krishok Sabha tei CPM ni adong Somir Das ni nogo achomsa horjlai bachamani bai khamwi thapla chakha khungni tongthai nok. Patimungni koktwma mankheno patimung thaya thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Asalni patimungno twi nokphang Somir Das sakha, sangrong sal horo nogo kaisa panda tongmani, aboni bagwi nogo bo borok kwbangma phaijak tongmani. Abai jorano achomsa nokni konao horjlai bachamani nukha. Horjlai bachamani nukha hinkhe amchaini lukurok chirik mokorok khlaikha hinkhe koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Koktwma mankheno fire service ni adongrok phai hor bwtharmani bai yapha phaikha horjlai. A patimungo 25 lakh rang marini deramungo klaikha hinwi sakha nokphang. Patimungni koktwma mankheno phasalo patimung thaya thangwi sogwikha CPIM Dhalai hangkorni tangphang Anjan Das no khobwi tei kubun adongrok. মেথিরমা গ্রামের, আমার নাম সমীর দাস, আমার বড় ভাইয়ের নাম হচ্ছে গৌরাঙ্গ দাস। দাদার হচ্ছে একটা বিল্ডিং আর একটা টিনের ছাউনি, টিনের বেড়া ঘর। রাত্রে আমার ঘরে আসতো প্রোগ্রাম, গান গাইতেছে অনেক লোকে, প্রায় 20-25 জন লোকে কীর্তন আসতো ঘরের ভিতরে। তো দাদা আসতো, বৌদি আসতো, বাইরে আমরা আসতাম, ঘর থেকে বাইরে আমরা বই আসলাম, বাইরে খিচুড়ি টিচুড়ি পাক হইতাছে, এখানে আসলাম। তো সময় হঠাৎ দেখি আগুন ওই কোনার মধ্যে, এরপরে পেট্রোলের গন্ধ, দৌড়ে আইলাম, fire service phone করলাম। এরপর গ্রামের মধ্যে মুসলিম ওই বেশি, মানে চার পাঁচশো লোক আইছে, আয়া জল টল দিছে, দিয়া মানে কিছু জিনিসপত্র ঘর বাইর করছে, আর একটা ঘরের জিনিস একদম একটু বাইর করতে পারছে না, পুরো ড্যামেজ। কত টাকার ক্ষয়ক্ষতি হতে পারে? প্রায় 25 লক্ষ টাকার মতো ক্ষতি হয়েছে। সকাল অর্থাৎ 8ই জানুয়ারি রাত্র আনুমানিক 10টায় কমলপুর মহকুমার পশ্চিম কুচাইনালা গ্রাম পঞ্চায়েত, তার একটি পাড়া মেথিরমিয়া। এই মেথিরমিয়ার সমীর দাস, গৌরাঙ্গ দাস দুই ভাই একত্রে থাকেন। তাদের বাড়িতে অগ্নিসংযোগ করা হয়। দুর্বৃত্তরা যখন আগুন লাগিয়ে দেয়, তখন পেট্রোলের গন্ধ এলাকাবাসী পান। দুর্বৃত্তদের আগুনে ব্যাপক ক্ষতি হয়। তাতে এই আগুনে গবাদি পশুও মৃত্যু হতো। স্থানীয় নাগরিক এবং এই বাড়িতেই একটি সামাজিক কীর্তন চলছিল, তাতে এলাকাবাসী এবং কীর্তনে উপস্থিত থাকা নাগরিকরা আন্তরিকভাবে উদ্যোগ নেন। তারা আগুন নিয়ন্ত্রণে আনার জন্য চেষ্টা করেন। এই সময়ের মধ্যে ব্যাপক ক্ষতি হয়ে যায়। পরবর্তী সময় কমলপুর অগ্নি নির্বাপক দপ্তরের কর্মীরা আসে, তারা শেষ কাজটা সম্পন্ন করেন। 2018 সালে সরকার পরিবর্তনের পর এই পরিবারে ব্যাপকভাবেই একের পর এক আক্রমণ হয়। সমীর দাসের দোকান ছিল মানিক ভান্ডার। প্রকাশ্য দিনের বেলা এই দোকান ভাঙচুর করে লুটপাট করেছে সমস্ত জিনিস। এখন পর্যন্ত এই দোকানে আর বসতে পারেনি। বাড়ির কয়েকবার পুকুরে বিষ দিয়ে সমস্ত মাছ শেষ করে দেওয়া হয়েছে। বারবার কৃষি ক্ষেতে আক্রমণ। যে হাড়ভাঙ্গা পরিশ্রম করে, রক্তকে জল করে, তিল তিল করে কৃষকরা ফসল উৎপন্ন করে, বাজারজাত করে পরিবার চালাবে, এই সুযোগ পর্যন্ত পাচ্ছে না। বারবার উৎপাদনের জন্য যে কৃষি সবজি, এটা কেটে ফেলে ধ্বংস করা হচ্ছে। গতকালকে ভয়ঙ্কর অগ্নিকাণ্ড। এই ঘটনার, গতকাল রাত্র 10টার ঘটনার পর কমলপুর থানা কর্তৃপক্ষকেও জানানো হয়। আশ্চর্যের বিষয়, এলাকাবাসী সবাই ক্ষোভ প্রকাশ করছেন, দল মত নির্বিশেষে, জাতি ধর্ম নির্বিশেষে, যে কি প্রশাসন চলছে। আর Khowai ni simi Biplab ni kokthum chini khorang. Charilam Uttormura Tipra Motha bodolni office bwskango flag festoon soksawi rwjakmani koktwma. Phaisal phungo a patimungno nukha hinkhe Bishalgarh thanao khlaijakha FIR. Patimungno twi keboni bodolni phaising yaksi surkha Tipra Mothani ojamarok. A salni patimungno twi Charilam Uttormura amchaio nukjakha phlaka phla. এই যে আমরা চরিলাম উত্তরমুড়াতে আপনাদের পার্টি অফিসে। আজকে আমরা এই আমাদের চরিলাম বাজার সংলগ্ন আড়ালিয়া গ্রাম পঞ্চায়েতে আমাদের তিপ্রা মথা পার্টি অফিস কালকে কিছু দুষ্কৃতকারী, সিপিএম কিছু দুষ্কৃতকারী আমাদের তিপ্রা মথা পার্টি অফিস এবং বুবাগ্রার ফ্লেক্স এবং আমাদের ফেস্টুন পুড়িয়ে দিই। খবরটা শুনে আমি আজকে সকালে ছুটে আসলাম। আমরা এটাই বলতে চাই, ত্রিপুরা রাজ্যে কনস্টিটুয়েন্সিটা কিভাবে হয়েছে এটা তো প্রশাসন দেখছে, তো বার হবে। আমি শুনছি খবর, কিছু বিজেপির লোক, এখানে তো বিজেপি কোনো মিটিং মিছিল করতে পারছে না, সিপিএমের কিছু দুষ্কৃতিকারীদের দিয়ে, টাকা দিয়ে খিচুড়ি খাওয়াইয়ে কালকে এইভাবে ঘটনাটা ঘটিয়েছে। এইরকম আমার একটা কথা শুনলাম এবং investigation should be এই পুলিশ পার্সন করতেছে। তবে চরিলাম যে একটা শান্তি সম্পূর্ণ, শান্তি সম্প্রীতি জায়গা, এখানে তিপ্রা মথা আসার পরে number one peace and harmony Tripura রাজ্যে বলতে গেলে আমাদের এই চরিলাম সিপাহীজলা ডিস্ট্রিক্টের মধ্যে প্রচুর পুলিশ প্রশাসন এখানে, এসআই থেকে আরম্ভ করে অনেক পুলিশ প্রশাসন এখান থেকে প্রমোশনও পেয়ে গেছেন, আমরা দেখলাম। তার মানে বিশ্রামগঞ্জ এবং বিশালগড় PS, the one of the most peace place. এই জায়গার মধ্যে যদি শান্তি সম্প্রীতি যদি নষ্ট করতে চায়, তাকে আমরা ছাড়বো না। আর আপনারা এই প্রশাসন যারা আছে তাদেরকে আমরা এই সাতজনের নামে এফআইআর করেছেন এবং তাদেরকে আজকের মধ্যে চিহ্নিত করে তাদেরকে আইনত ব্যবস্থা নেওয়া হোক। তাহলে যদি আইনত ব্যবস্থা যদি না নেওয়া হয়, কিন্তু আগামী 1-2 দিনের মধ্যে আমরা এই সারা চরিলাম এরিয়াতে আমরা বিক্ষোভ মিছিল বের হব। তাই আমরা আস্থা রাখি আমাদের প্রশাসনকে, তারা এই ইমিডিয়েটলি আজকের মধ্যে আমরা টাইম দিচ্ছি 24 hours, within 24 hours they should be arrested, those who are culprit in this work. তাদেরকে ধরে আজকে 24 ঘন্টার মধ্যে তাদেরকে অ্যারেস্ট করে এই পুলিশ প্রশাসনের আওতায় আনতে হবে। কোনো উত্তেজনাকর পরিস্থিতির সৃষ্টি হয়নি তো এখন পর্যন্ত? উত্তেজনা চরিলামে তো কোনো এরকম মানে পিস, তিপ্রা মথা মানে piece and harmony. না, এই ঘটনাকে কেন্দ্র করে? ঘটনাকে কেন্দ্র করে আমি ছুটে আসলাম। এখানে তো কোনো ঘটনা তো করাবেন না, পুলিশ প্রশাসন যা করার পুলিশ প্রশাসন করবেন। কারণ এরকম শান্তি সম্প্রীতি বিনষ্ট সংগঠন করুক, আপনার যদি পার্টি সংগঠনে যদি লোক থাকে, আপনি পার্টি করুক না, আমরা তো বিজেপি করুক, সিপিএম করুক, কংগ্রেস করুক, তবে এখানে আমরা জানি না সিপিএম লোক আছে কিনা, কিন্তু আমাদের তিপ্রা মথাতে এখনো প্রচুর বাকি আছে। আমার মনে হয় তারাই সিপিএমে আছে, কিন্তু মথার থাকার কারণে এখানে শেল্টার পাচ্ছেন কিন্তু কংগ্রেস, সিপিএম কিন্তু আড়ালিয়া। আজকে তারাই যদি এভাবে করেন, তাহলে তাদের পিঠে তো আমরা বাঁচতে পারবেন না। বিজেপি এক চাইতেছে সিপিএম এবং এই কংগ্রেস নির্মূল হোক, কিন্তু আমাদের বুবাগরা বলছেন কংগ্রেস, সিপিএম যারা মানবিক, যারা মানুষ, তাদের কোনো এরকম পিটিয়ে, মাথা ফিটিয়ে এরকম রাজনীতি করবে না, সংঘর্ষ করে। আমাদের মহারাজা আমাদেরকে বলছেন, সেই করে আপনি গণতন্ত্র দেশে যে কোনো পার্টি করুক, আমাদের কোনো আপত্তি নেই, কিন্তু একজনের পার্টি অফিস এভাবে পুড়ে দেওয়া, এটা তো কি মারাত্মক, কিন্তু আইনত দণ্ডনীয়। কিন্তু এটা পুলিশ প্রশাসন দেখছে, within 24 hours police প্রশাসনের সঙ্গে আমরা কথা বলেছেন এবং 24 our time দিচ্ছি। উইদিন 24 আওয়ারের যদি মধ্যে যদি ধরা না হয়, তাহলে আমরা অন্য ব্যবস্থা ট্রাই করব। আপনি দলের কোন পদে আছেন? আমি ব্লক প্রেসিডেন্ট চরিলাম তিপ্রা মথা। নামটা? বুদ্ধ দেববর্মা। Thank you. Bureau Report, Chini Khorang. Phaisalo All Tripura School Computer Teachers Association ni luachi sakmung bai Rajakhor Agulini Press Club o kaisa pandani bisingtwi computer education system chol khlaijakmani no twiwi hasra haphangno hambai yapharkha. Hasteni 1079 school o computer education system chol khlaijakha, abo hai kheno fourth step o computer education system chengjakha. Aboni bagwi aswk All Tripura Computer Teachers Association ni luachi sakma bai kokthum panda khlaiwi haste haphangno hambai yapharkha. 2018-র যে নির্বাচনী ইশতেহার ছিল, ওইটাতেও ছিল যে নিয়মিতকরণ করা হবে। এখন দেখা গেছে যে আমাদের দাবি সপক্ষে হাইকোর্টও যুক্তি দিয়েছেন যে ওদেরকে দেওয়া উচিত। যদি না দেওয়া হয়, তাহলে যে শ্রমিক এবং কর্মচারী সমাজ আন্দোলনে অবতীর্ণ হবে এবং আমি দৃঢ় বিশ্বাস করছি এবং ওদেরকে এই নেতৃত্ব বিএমইসি প্রদান করবে। আপনারা কি কোনো আন্দোলন করেছেন এসএস এর ক্ষেত্রে বা অন্যান্য যে হ্যাঁ, এসএস এর ক্ষেত্রে আমরা বিশাল র‍্যালি করেছি, এসএস এর ক্ষেত্রে আমরা ডেপুটেশন দিয়েছি এবং এসএস এর ফাইলটাও আমাদের জানা মতে সরকারের director of school, elementary education থেকে রাভেল হেমন্ত কুমার স্যারের কাছে আছে। আমাদের ডেপুটেশনের ফলেই ওইটা এতটুকু পর্যন্ত গেছে যে ওদেরকে রেগুলারাইজেশন যেন করা হয়, এমন একটা কিছু হবে। আমাদের দাবি এটা ছিল। আপনাদের আন্দোলনের ফলে কি এমন সিদ্ধান্ত সরকার নিয়েছে যে এই আপনারা সিদ্ধান্ত নিয়েছে? না, না, এই সিদ্ধান্ত না, file movement. File movement হয়েছে, সিদ্ধান্ত নিতে তো সময় লাগবে। ফাইল মুভমেন্ট কি আপনাদের আন্দোলনের ফলে হয়েছে? আমরা করেছি, ডিরেক্টর স্যারের সঙ্গে আমরা দেখা করেছি, ডিরেক্টর স্যার বলেছে যে ডিরেক্টর স্যার এখান থেকে যা করার উনি করতে পারবেন, বাকি কিছু উপরের ব্যাপার, এটা তো ওনার কোনো করার নেই। কিন্তু ওনার এখান থেকে যে ফাইল চালাচালির ব্যাপার আছে, ওইটা উনি ওদের অবস্থা দেখে যতটুকু সিদ্ধান্ত নেওয়ার উনি নিয়ে পাঠিয়েছেন, উনি বলেছেন। আপনাদের আন্দোলনের ফলে ফাইল মুভ হয়ে গেছে। হ্যাঁ। আর কি কি হয়েছে আপনাদের আন্দোলনের ফলে? আন্দোলনের ফলে এই আমরা, আপনারা নিশ্চয়ই অবগত আছেন যে অল ত্রিপুরা স্কুল কর্তৃক এটা বাদ দিয়ে, এটা বাদ দিয়ে। না, না, না। এটা বাদ দিয়ে আন্দোলনের ফলে আমরা মধ্যশিক্ষা পর্ষদ ওই রিক্রুটমেন্ট আমরা হাইকোর্টের রায়ে জিতেছিলাম, 14 জন এমপ্লয়ি রেগুলার করছে না, 5-7 বছর হয়ে গিয়েছিল। তখন আমরা মুখ্যমন্ত্রীর দৃষ্টি আকর্ষণ করেছিলাম, আমাদের আর্তনাদটা ওনাদেরকে ঠিক সঠিকভাবে পৌঁছিয়েছিলাম এবং যার ফলস্বরূপ আমাদের এই 14 জন fixed pay employee regular হয়েছে। আমরা যতগুলি মুখ্যমন্ত্রীর দৃষ্টি আকর্ষণ করেছি, আশানুরূপ ফল পেয়েছি। আপনারা এসএসসি ক্ষেত্রে যেটা বলেছেন, অতি স্বল্প সময়ের মধ্যে আপনারা তার রেজাল্ট পাবেন। আমরা এই কম্পিউটার শিক্ষক ক্ষেত্রেও আমরা প্রত্যেকটা আন্দোলন সুন্দরভাবে, সুশৃঙ্খলভাবে যদি মুখ্যমন্ত্রীর দৃষ্টি আকর্ষণ করা যায়, প্রত্যেকটা ফল আশানুরূপ হয়, তাহলে উৎকৃষ্ট প্রমাণ হলো আমরা তিন চারটা ক্ষেত্রে দেখেছি। তাই মুখ্যমন্ত্রী বলেছেন যে আন্দোলন করার প্রয়োজন নেই, আমরা আন্দোলন করিনি, আমরা আমাদের আর্তনাদ মুখ্যমন্ত্রীর কাছে পৌঁছে দিয়েছি এবং সেটার ফল আমরা সবসময় পেয়েছি। কারণ এই সরকার রাষ্ট্রের জনগণের জন্য কাজ করছেন। সঠিকভাবে যদি মুখ্যমন্ত্রীর দৃষ্টি আকর্ষণ করা যায়, তাহলে সঠিক সমস্ত কিছু আদায় করা যায়। নমস্কার। যদি রাজ্য সরকার এসএলপি করে আপনাদের যদি রাজ্য সরকার এসএলপি প্রত্যাহারের জন্য? না, না, যদি এসএলপি করে আর কি, এই কালকের যে এটার বিষয়। না, না, যদি এসএলপি করে, এটা প্রশাসন করে, আমরা সেভাবেই বললাম তো, আমরা মুখ্যমন্ত্রীর কাছে আমাদের আর্তনাদ নিয়ে পৌঁছাচ্ছি। যদি রাজ্য সরকারের কাছে, যদি রাজ্য সরকার যদি এসএলপি করে, আমরা সেভাবে মুখ্যমন্ত্রীকে বলবো যাতে আমরা হাইকোর্টের রায়কে পুনরায় বহাল করে। আসলে আর্থিক কিছু সংকট আছে, পূর্ববর্তী সরকারের সময় আমাদের কিছু আর্থিক সংকটে আমাদেরকে ফেলে দিয়েছে, এগুলি রেগুলেশন করতে কিছু সময় নিয়েছেন। আমরা মোটামুটি ত্রিপুরা সরকার স্টেবল, আমরা মনে হয় না যে উনি এসএলপি করবেন মাননীয় সুপ্রিম কোর্টে। আপনি একজন কর্মচারী, আপনি কি করে জানেন যে আর্থিক সংকট আছে? যেহেতু পূর্বতন ফিনান্সের সময় হিসাব রাজ্য সরকার দেয়, কর্মচারীর হিসাব, এটা কমিটেড করে সরকার। তা মুখ্যমন্ত্রী নিজের মুখের কথা। আপনারা তো, আপনারা সাংবাদিক, আপনারা আমার থেকে বেশি জানবেন। সাংবাদিক কম বুঝে, কর্মচারীরা বেশি বুঝে। তো কমিটেড যদি রাজ্য সরকার না করে, তো রাজ্য সরকারের ব্যর্থতা। না, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী বলেছেন, আর্থিক সংকটে ভুগছিলেন, বিভিন্ন, উনি আসার পরে আর্থিকভাবে যাতে যে সমস্ত নয়ছয় ছিল সেগুলিকে একটাই আমাদের বিভিন্ন দপ্তরে গিয়ে দেখুন না, যেখানে 50 জন কর্মচারী থাকার কথা, এখানে 100-150 জন ঢুকিয়ে দিয়েছে। তো এগুলি রেগুলার করতে কিছু সময় নিয়েছেন। এখন মোটামুটি স্টেবল আমরা। এখন যেখানে যত কর্মচারী প্রয়োজন, ওই কর্মচারীর সংখ্যা সীমিত করা হয়েছে। এখন যা ভ্যাকেন্ট হচ্ছে, তার সঠিক পদ্ধতিতে রিক্রুটমেন্ট হচ্ছে, এখন কোনো সমস্যা হবে না। Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum chini khorang. Phuasalo Khowai Bajalbari school ni thungnokhlao Podobil school inspector Nilwaji Chakma bai khlaijakha cricket match. Asalni pandao manjakha MLA Ranjit Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Asalni cricket tournament o MLA Ranjit Debbarma no karwi bo manjakha Khowai District Council ni chairman Arpana Singh Roy, Khowai hangkorni DM Rajat Pan no khobwi tei kubun adongrok. এখানে যে ক্রিকেট খেলা খোয়াই is এবং পদ্মবিল আইএসের ভিতরে যে উদ্যোগটা নিয়েছেন, আমি প্রথম তাদেরকে স্বাগত জানাচ্ছি। কারণ আমাদের গ্রামগঞ্জের হয়ে শহরে বলুন, এখানে বাল্যবিবাহটা অনেক প্রচলন আছে। বিশেষ করে খোয়াই ডিস্ট্রিক্টে এই বাল্যবিবাহটা আমাদের দেখা যায়। বিভিন্ন সময় আমরা পত্রপত্রিকাও দেখি যে বাল্যবিবাহের বিরুদ্ধে আমাদের সমাজ এখন কিছুটা সচেতন হয়েছে এবং এটাকে আরও আমরা যাহাতে জিরোতে নিয়ে যেতে পারি, সেই কারণে আজকে এই ক্রিকেট খেলাটা আমরা এখানে আয়োজন করেছি। এবং এখানে ড্রাগসটাও গ্রামগঞ্জে গেলে আমরা দেখা যায় অনেক ছেলে মারা যায় বিভিন্নতে, এখানে বিভিন্ন রিহাব সেন্টারে তাদের আছে। এগুলি দেখলে আমার খুব কষ্ট লাগে। তাই আমরা এই খেলার মাধ্যমে তাকে উৎসাহিত করতে চাই, যাতে ড্রাগসে এদিকে না যায় এবং বাল্যবিবাহ থেকে আমরা তাদেরকে দূরে সরে নিয়ে আসতে পারি। সেই উদ্যোগের জন্য মানে এই খেলাটা আয়োজন করা হয়েছে। আমি আমাদের এখানে হেডমিস্ট্রেস মহোদয়কে বলেছি, শুধু পুরুষদের নয়, মহিলাদেরও একটা খেলা আয়োজন করা হয়। আমি তাতে সব কিছু আমি স্পন্সর করব। এই খেলাতে আমি আমার তরফ থেকে যতটুকু আমি সম্ভব আমি সহযোগিতা করেছি। আমাদের একজন ইঞ্জিনিয়ার সুমন দেববর্মা, উনি জার্সি দিয়েছেন এখানে তাদের সবাইকে। তো এইরকম মহতী উদ্যোগে আমরা সবসময় তাদের সঙ্গে থাকব। Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang. Tini ni koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotor ni koktwma saimana bagwi chayawi naitongdi Chini Khorang. Khulumkha jotono, bisi thango bisi phaio, haikheno chini tongthokma tringbo phaio. Aboni bagwino chini Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno tongthok tring bisi kwtal tei Christmas ni hamjakma tei kha kaham yapharo. Tongthok tring hambai. Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twino tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong, cherok khoknai hasteni hapung hathai. Chaiwi nai tongdi norok Chini Khorang. Welcome to ICFAI University. University, Tripura, and shape your future. Admissions open now. Prime Energy Drink, প্রতি সিপে লিচু স্বাদে হয়ে যাবে fresh. Prime Energy, Prime Energy, Prime Energy Drink. Prime Energy Drink, refresh your feelings. Chocolatey Choco Bean, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন।